rangrok samurok khlaire mani bisiktam ro ramui thangpano tabo samurok khlaimani rangrok manyangi tongka samung khlairi tonai aboni bagai mungsa lama kerini bagai samung khlaine ro srangsalo phirang ni chati ni bedai ko thangai kotor habanok rogo thangai no kuthumlai mani aro rogo bahastin dal bidal thai rogo nok nogo thangai phirang ni chati ro rwnai samurok khlai tongmani aro rongni bisingti bo nukjagui tongmabai hasti rokni bisingote bo nukjagui tongmani tabusak jorate khorok neira bachi rok samung khlaine rok samung khlairi tonmani baksaba janja yakni rangrok subaima bai haike baksa buni thani ro rangrok nawi samurok khlaire mani silsamung bisiktamni ulogo phano a samung khlaine rokni rangrok ta khon manyako apuno tei silsamung rok baina phirang ni chati ni bedek rokni thani ro bilog ro horjak pano borni phasingo musabo naikolmong krei apuni bageno bisaro mino baslai mong khlai tongmani borok habanok rokni bisingti babo hai khator mung rokni bisingo phaimanjak phaimani rokni ulogo phano se manyangi tongmani bil rok abon bagai han haite wese srangsalo samung khlaine ro bedek ni buskang rokni thangai bo cmd bai malele mani aro roko aro rozagi tongmani bilni bagai ro ani gomni habanok roko thangai kuthumlai ni nango দেখুন আমরা এত দিন যাবত আমরা পকেটে পয়সা খরচ করে কাজ করেছি কতবার আইছেন এই 8-10 বার হয়ে গেছে হ্যাঁ 8-10 বার মিনিমাম তো হবে বাট আমরা তো সবাই আলাদা আলাদা এসেছি একসঙ্গে এসেছি কোনো রেসপন্স দিচ্ছে না আজকে দিব এক মাস পরে দিব ডাক্তার টেকনিক্যাল গেরো করছিলাম বিশাল বার গেরো করার পরে সারলো কথা কব বুদ্ধি দিলে এক মাসের ভিতরে বুদ্ধি দিলে থেকে আমরা টাকা দিব বুদ্ধি দিলে টেকনিক্যাল উঠেছে আমি স্যার কমপ্লিট করেছি ফাইনাল ঘুরে যা ফলা দিছি আমরা কোচি কর্মসূচি ফাইনাল দিব এটুকুও আমরা পড়া দিছি silsamung habang roslaijang mani ulni simi phirang ni chati ni bedek rogo dal bidal thaini samung khlai thai rogo fer sher nukja khahnei bio report channel dinda